Mene iri barabarene nene ya kuma Mutindi jwa Kangangi mwanka Nkubu. Na narua tukumanganitie mantu kathumba, tukethira tukitegera nteto kuma maturene, ana arandiki betu ba nteto bandite kambi ritho rikianganga gutigira nawe yaku yaria yakwigie ni ja kumurikwa. Baadaye kiri mubango jwa rumuri rwa siasa, tukwijira imwe kwa imwe kuma Bazalel Hotel, tukariria siasa ciegie State Lodge iria ciukitie nthandi cia gisiasa kathetune ka Meru. Twambiririe nayo matemo ya gisiasa, na aria akiaria mubunge wa gicigo mbunge kia Tigania East, Mpuru Aburi, aitite na mbere akumeneria asiasa bara kuuga bariringa siasa ntheri itina witi na mbere, akiuria akari kwikira latirine, nabu ni uruti ngugi bwa atongeria inya bagita ndebene kiuthi kiuthi kia 2027. Kuma Muthika gwita Rurie, mwanka Kirigica, ni rero ndami. Kuma Kunate, kuma Mekidori, kuma Mekidori, Kunate Gatithine Road, contractor site na wa barabara, ndami. Kuma mucii mukuru kwa kiki mwene mwanka Katuli. No, already contractor nayo mbeca. Barabara ya Karama, Mbaraka, Arase Road, already ni advertise. Barabara ya kuma Kiondo kwina Mangutu, kwina Kumba tumia tutu. Mwekuru akiambira akugia na kaana, agonkia agokura. Akugia na kangi gokura. Akugia maatha, agonkia kainga wa ngui. Kainga wa antu betu. Mwekuru karaewa nturume, akumuta kibara, agonkia na bakanyi. Enda bacoke bareke Mpuru. Bareke nao. Mpuru atethie ana bawe. Babangite mubango. Abuthikire. Kamiru gwita na mbere kurumirira kiri thirikari, ningi gukaria munini wa rais Professor Kithure Kindiki. Maombi yote tunaombanga Bishop, Mungu atupee viongozi wazuri, tunatakanga wale wazuri. Kumbe tunatakanga wa fitina na vurugu. Because ukiulizwa shida ya Kindiki kwa siasa ni hiyo pekee. That Kindiki akisimama ataongea mambo ya maendeleo na atapiga watu. Lakini nimerealize siasa ya Kenya inapenda watu wa kelele kubwa. Because nilikuwa nauliza watu jana, Bishop mahali. Saa hizi nikisikiza Wakenya wanasema, yule mtu ana rate juu sana kwa siasa saa hizi ni mtu anaitwa Sifuna, ni mtu anaitwa Methu. Kutoka Sifuna aingie kwa siasa, hajawahi jenga mpaka choo. We took Kibaki as our son. We took Uhuru as our son. Our grandparents took Kenyatta as their son. We are urging them and requesting them respectfully also to take Kindiki as their son. And I know Kindiki ni mtu hananga ubaguzi. We will work for everybody in this. Gema, Giku, Meru, Embu na Ikamba baragia sauti imwe. Twakaria Kibaki for 10 years. Aturitira ngugi inyingi Kenya yonthe, Mount Kenya, na aja uju Meru twaitirwa ngugi inyingi mono i President Kibaki. Tweja ki Uhuru Kenyatta. O kairi under that banner, twetikanirie baati mugongo jwetu jutikarweta upinzani. Twakana na Peter Gatira Munya, uri mutongeria wa kiama kia PNU, agiatwa kwaria ni kirindi gikimugira mbu. Ni nara bagucemanitie na ari CS wa mantu ya ruuji, Eric Muga, gavana uriku Mutuma Ntwaithingia, wari mubunge wa gicigo mbunge kia Igembe North, Maoka More, ningi kumerera mata giti ki nwe ni Ntwairwaki. Na aria aigerire awe ria kwaria Munya rigitangirwe. Gatira Umunya. Lakini nkwenda kwira ngavana nderwa kwi cibitari iingi aitwa Kalerene. Irio? Ka ndaigua ntikumenya. Yethirete o, hakuna shida, ka kwindu lazima buruure. Ka bukwenda tucokanirie? Kuria. Tia Ruura, si ndio? Sasa iko shida iko wapi? All right. All right. We take charge of the situation. Uncle, Mheshimiwa, Mheshimiwa. Gutina thina, father, ni ara tu group iria iri ara kwina. Bas. Ni wale tu. Wawache hiyo maneno. All right. Haya, weka mic. Okay. Naomba watu wasonge hapo. Haya, tunyamaze. Enda. Ndio mengine tuche kuringa kelele. Awacha hiyo upuzi yenu. Mubunge wa Nteri nora ukaririte iti thaa ii nwe nacoketie miambo yawe. Igembe North, mujitokeze kwa wingi, kenda tukaribisha timu ira mantu ya kwanza walichukua usukani. Kazi imekuwa ni kujipanga na pesa cia kuja kugura kura. Na indi ibaronere ni Ol Kalou, aibu no bwite ikariwa. Mukiri Onkonja. Ni Mariana, ithatu. No te ari ritatu kugarira itikia. Nandi tutegere rugono rwa mwanya, tukitegera yegie siasa cia mwitho jwa Imenti, amu siasa cia State Lodge ira irigiri kwithira igiakwa kaunti ya Meru, gicigone mbunge kia North Imenti. Ni nteto cithirite igikuciria maoni kuma kiri bata kiri mwananchi. Indi bara bakugwata mbaru thirikari, ario gavana Mutuma M'Ethingia, bakethira mutaratara ju juri murandi jwa kiguni kiri akari ba kaunti e Meru. Riboti ii mwanya ithuraniri na igitarirwe ni Mutugi Okembi. Waki bwa garu ya Rais aja Meru jayo Meru State Lodge niyonekete kwa imwe ya mirandi yukitie murutira jwa gisiasa ja kauntine ya Meru na kinya rugari rwa Kirimara. Agwati mbaru murandi juju bakiuga kongera na gwikira gukura gwa uchumi na kinya gukiria nkathi ya uthiu bwa Meru nthigurune. Bakuregana naju nabo bagiukia ugua bwao. Nchi hiyo kitu umaana wake, because sisi wenye tunaelewa, sisi ndio tunakuja kuambia wananchi ya kwamba hii kitu inafaa, ina maana. Waelezeeni, come to the ground and explain it to the people. Aria kwina advantage iria igutethia Mumiru, ka tumijukie. Indi amwe na bubu, mubango juju ni jwaukirirwa aria nyuma ya kwirikana waki bwa State Lodge, airstrip na kinya golf course igakwa ndene ya mwitu jwa Imenti Forest. Ikundi bia kumenyera riera bakiuga mwitu jutibwirite gutongwa nacio ciaca gatigati ka bagwitikiria na bakuregana ikiambiria kinya irengone bia gisiasa. Taking part of Mount Kenya Forest hapa Meru kujenga State House. Mambo ya kushangaza sana. We mwenye unasema State Lodge isijengwe Meru, hatukuji kujenga kwa shamba yako. Tunajenga kwa shamba ya public, na public wamesema hiyo ndio. People of Meru will resist the destruction of this forest. And we are a bit saddened that one of our sons, Principal Secretary Mugambi, is in charge of forestry. He cannot be used by Ruto to destroy home, the livelihood of his people. So we are calling upon President William Ruto and his fake deputy to abandon About 300, around about just slightly above the half of it is covered by Meru County. The rest is covered by Tharaka Nithi, is covered by Embu, Kirinyaga, and Nyeri. But more than a half of Mount Kenya forest ni ya Meru.